Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Selvia dari kelas PIAUD 1, NIM 2020210022. Di sini saya akan menjelaskan tentang bermain puzzle dari mata kuliah Bermain dan Permainan jurusan pengampunya Ibu Echa Febrianita Putri, MPD. Di depan saya itu ada puzzle. Dari puzzle ini saya akan menjelaskan apa sih manfaat puzzle bagi anak usia dini. Di dalam permainan puzzle, manfaatnya ialah bermain puzzle dapat melatih meningkatkan daya ingat anak. Karena bermain puzzle, anak bisa membuat berbagai bentuk puzzle serta melatih kesabaran anak. Yang kedua, bermain puzzle itu bisa melatih kesabaran anak dari mulai membentuk dari serpihan-serpihan yang tidak berbentuk seperti ini, hanya membentuk kotak dan juga bentuk persegi panjang, bisa membentuk seperti meja, robot-robotan, atau permainan lainnya, menara, dan lain-lain. Yang ketiga, dapat melatih motorik halus anak. Anak dengan usianya yang masih balita sedang berlatih dalam gerakan motorik halusnya. Saat ini, bermain puzzle anak secara otomatis akan berlatih untuk dapat mengatur antara gerak matanya dan tangannya. Gerak motorik halus seperti ini akan membantu meningkatkan keterampilan anak yang lainnya. Yang keempat, bermain puzzle, anak akan mengenal bentuk serta warna dalam puzzle tersebut. Dan kita akan mengajarkan anak apa sih bentuk ini, yaitu bentuk persegi panjang. Dan ini apa sih bentuknya? Ini adalah kotak. Ini adalah kotak, berbentuk kotak. Dan nanti anak akan mengetahui bahwasanya dari berbagai potongan-potongan puzzle ini akan bisa membentuk seperti ini, membentuk menara, membentuk meja, membentuk robot-robotan, dan lain-lain. Dari situlah anak bisa belajar bentuk serta warna yang ada dalam puzzle tersebut. Dan yang terakhir, bermain puzzle dapat melatih kemampuan anak dalam menyelesaikan masalah. Karena anak bisa melihat dari gambar tersebut seperti ini, apakah dia bisa membentuk puzzle itu menjadi seperti ini. Dari situlah anak selalu memecahkan masalah itu dengan melatih kesabaran dia, dan juga dia membentuk puzzle-puzzle dari rempahan puzzle, dari potong-potongan puzzle ini menjadi berbagai bentuk yang sesuai dengan bentuk yang dia tuju. Dari situlah anak melatih kesabarannya serta menyelesaikan masalahnya. Baiklah, saya sudah menjelaskan dari 5 manfaat bermain puzzle bagi anak usia dini. Tadi yang pertama adalah untuk melatih daya ingat anak. Yang kedua, melatih kesabaran anak. Yang ketiga itu melatih motorik halus anak. Yang keempat itu membantu anak mengenal bentuk serta warna di puzzle tersebut. Yang kelima tadi membantu anak untuk menyelesaikan masalah tersebut. Mungkin hanya itu saja yang dapat saya sampaikan. Saya Selvia, mohon maaf apabila ada kesalahan. Kepada Allah saya